Serta kuataken begi isi kisahku beberapa hari ini, Bung. Erkiteken enggo kualoken kueken dahin jenda, lang seharusna aku ndai, Om nami, denga ba rumah sakit. Tapi erkiteken ngukur-ngukuri kam kerina anak kuta Porli enda, bage kupala-palai. Oe. Lang nderbih denga cabut impusku. Tes. Kai? Adin nge bage. Gua kin? Yang penting sekarang kamu enggo sehat. Tapi tambah langsing kam kuidah, Bang. Tambah langsing lah. Tambah langsing lah, adi kak diare telu ari telu berngi banci kita tambah langsing. Biasana galang buncitna nengguna ke. Eda enggo agak langsing dikit ia. Jadi mungkin tahun 2025 awal enda benai sa aku sakit. Iya. Tapi besar harapen gelah bagi bene ka pinakit e, bage ka pagi perehna rejeki. Amin. Enda mi buaten. Ue lah. Ai adi enggo tangtang ne pagi sakit, ku pudi wari pagi sehat kam. Sehat. Ya. Oke lah bage. Ya, takuban pe laguku ya. Ya, Bang Adu. La kin ingetndu sanga kita ndedahi pot, erdalan kita duana, mate lampu la ka lit bulan, dedehndu lubang e. Andih mama nangin nindu, la kal gejapndu nande Karo, rempundu aku. Tapi si e kerina sebulan ngenca dekahna, lawes kena agi erjabu ras seninangku, morahi la termorahi, enggo nge padan nina pengindo, tading si sada manangin e rate mesui. Nande Karo, engkai kam kutandai? Adi sirang kita mulihi mesayang. Bere Ginting, enggo pe kita sirang, perkuankenlah pagi adina kita jumpa. Maka malem pusuhku e nde Karo. Amin gia la sahun kita ersada. Maka malem sembah.